trči mali ciciban, u luk zelen svaki dan. Kad on stigne s čumice, ptica kliče sagrančice, došao nam je cici sam. Neću da mu pozdrav dan. Misli mali ciciban, čemu danas cici sam? Gleda ruke, sada znam, nit sam miren, nit sam pran. Zato je mali cicibanac, dječak neopranac. Sarà perché ti amo, se cade il mondo, allora ci spostiamo, se cade il mondo, sarà perché ti amo. Stringimi forte e stammi più vicino, è così bello che non mi sembra vero, se il mondo è matto. Prava je sreća što je naišla onaj princ. Ili kralj. Taj je bio pravi šmuk. U svakom slučaju, nije bio sasvim normalan. Ko se može zaljubiti u curu koja leži u kopu? Mislim, našao bi s neku malu živu, zar ne? Ne sjedi na podu! Zatvori vrata! Ne viči. Stišaj televizor. Ma ne razgovaraj dugo na telefon. Nemoj da ti kapne na majicu. Odmakni se od ceste. Ne hodaj po lokvama. Ne gacaj po blatu. Ne trči pa niz brci. Stari iz kuće izleću. Ja je jadne bio. Ama muč. Moj čovječ. Da se naša sana udala. Pa ne uspeo nam i veliki hrast. A je pao. Pa da je ulomio vrat. Jadan ti bi mu dedo bio. Budi na vrat. Svijet. Vridne žene srpom žanju travu, u stok će je složit i zimi s njome namirit kravu. Zabacit mrižu, jami se trupa, kad lovi se riba, veslom se o bandu lupa. U jendeku, kad tuđa osvane lađa, među susjedima učas izbije svađa. Ljutog brudeta pune su nam teće, uz cipole i ljegulje i žaba se meće. Di god da po svitu iđen, u srcu nosim taj raj, moj lipi neretvanski kraj.